Oke, tes. Oke. Dihamu amang dotinang naman dohoti parmingguan di Manogoton, tarlumobima di naman dohoti sian live streaming YouTube. Pasatami ma selamat hari Minggu ma di ita saluhutna. Boy ma tajalang dong ata nadia birang nasiamu na jonok di hita. Selamat hari Minggu ma dihamu. Amang inang, andorang sotapuka parminggota di Manoguton, martangin aho mahita di bagasan rohatabe. Amin. Masuk ma barisan prosesi holan musik ma mengiringi. Tabegema ende pujian sian seksi sekolah minggu manang anak sekolah minggu.
Amang dotina, tapangyar masorata mamuji debata, maredde mahita, sian bukuedde nomor sia, ayat sada 2.6. Mari ite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi perbadia na tumopal langit dohot tanoon. Amen. Beta mahita manukap marsobba, marsinggang mahita tuadopa ni Jehovah si toppahita, ay iba na do debatata, jala hita bangso pinarmahanna, jala biru-biru ni iring-iring ni tanganna. Haleluya.
Martang yang mahita, ale Tuhan debata, amanami na di banua gijang, asi maroham dihami halak nagaleon, di daho, nagogo do musuh nami, say talu do hami dibahen ala ni hagaleon nami. Dibaheni, hupangi do hami tuho, say pargogoi jala pamonang mahami, maralohon musui, marhite-hite panonon ni anak holongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus. Amin. Marende mahita. Tangyon hamuma patik ni debata, nadienet sian konfesi HKBP tahun 1996 biddu 12 ulaon dohot haporseaon. Tahaporseai jala tahtidak kondo, sian mulana adorang somadabu jolmai itu dosa, dipabakit debata jolmai gawe pangula dohot pangaramoti. Ulaon ni jolma marojahani debata nasai toktong mangula. Marhitei mabaor pasu-pasu ni debata tu jolma dohot tu nasa natinopai, marparbue do tu diri ni jolma dohot tu nahumaliangsa. Haporseaon di Yesus Kristus ikon marparbuehon ulaon nadinggan. Nalilu do halak molo dihirim dapotan hati goran, angoluan, asonangan dot pasu-pasu ibana, alanina mangula ulaon nadenggan. Marhite podaon, taudol hondo asaringgas, jala terampil jolmai mangula, jala naniomona gabe pelean hamauliateon tu debata, dohot sumarihon nahurangan. Marhite podaon, tatulak do aka ulaon naso hinalomohon ni debata,
jala asa satia, haposan dohot martanggung jawab, mangulahon patik dohot hatani debata ditiki na une, dohot ditiki na so une, lumobi ditiki pangujunan, isarana ni korupsi, parjujion, panakoon, penyalahgunaan wewenang, parpangomoan na matorbakku, paggadis na mamura laho marugihon halak na asing. Atong rap mangidogogo mahita todapone debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Marende mahita. Tato potima dosata nagodangi todopani debata martangiang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang, para siroha na sumurung midahami. Huparhatutu jala hutopoti hami dodosa, dohot pangalasion nami nagodangi di jolom. Tatap hami maritehite asini roham, jala sesama dosa nami saluhutna, alani pakokop ni anak kaholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Amin. Tabigema baga-bagani debata taringot tu hasesani dosata. Songonot do hatani Tuhan Yesus. Roma hamu tuau, hamu akan naloja jalana sorat, hupasonang pehamu. Buat hamu ma augakku tu hamu. Guruhon hamu ma sianau,
ay nalabok doau jala na serep maroha, asa dapotan hasonangan to dimuna, ay labok do augakku, jala neang do dohot na hupa porsahon, hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Mari di mahita. Hatani debata turpuk epistel dihita di hari mingguan, tasurat di psalmen bidut 37 mamuka ayat naparjolo 1 ayat pasal 10 sadaon, tajahama dihita marsikap soring. Edenisi Daud, sai unang ma mohop ateatem mida aka parjahati, jala unang mangiburu ho mida aka siulahon hajuk kingon. Aidoras donasida sabion songon duhut, jala marmalosan nasida songon tumbur ni duhut. Sai marhaposan tu Jahoba maho, jala ulahon nadenggan. Ingakon matanoi, jala radoti haburjuon. Jala halomohon Jahoba, jadi lehonon nama Tuho pangido ni roham. Pasahat madalan mutu Jahoba, jala haposi ibana, asa ibana paturehon. Jadi paulopon nama hati goranmu, songon hati uron dohot hapitoronmi, songon tikos niari. Pasobu ma Jahoba, jala ibana paima-ima, sai unang moho proham, mida jolma na berdohar dalanna, mida bawa siulahon gete-gete. Otapi rimas jala tadikon mahop-mohop. Unang saya hamohopopon roham, ailah tuna jatui. Saina siap do sogot aka parjahati, alai saina teano ni aka nama kaposi Jahoba do tanoi sogot. Tokinari dang disibe parjahati, jala ia ditikir ho inganana, dang bejupang. Alai saina teano ni aka palobohi do sogot tanoi, jala hihalas hononna hinadaik ni hadameon. Ido sahatna martua do akan natumangihon hatani debata jala nau piopsa. Amin. Mari demahita.
tidakkon ma haporseot tai, songon na hinatidakkon ni dongat ta sa porseon di sadok portibion, rap ma hitamaddok. Au porsea di dibata Jehovah, hido ama perkugun na suatu dosan, na tumopa langit dohotan. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imana tinuboni si Maria, nagabe-gabeat siat todi porbadia, adorang suabubuan. Hido tuhata na tumaon na bernit, ipanguhuman ni silatus, nama te tarpajal do ibana diau pinar silang. Na tua tuban waturu dung ditano, na mulak mangolu diari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hudul tu siamun ni debata Jehovah, amanai pargogo nasu hatu dosani. Isima ibana paima mulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot namate. Awa porsea kon di porbadia, jala adong sedahuria nabadia. Kuria hatopan ni halak Kristen akan nabadia. Doot ya sesani dosa. Doot dihatai namando. Mulak manguludu sogot daging ni halak namate. Dohot yang maluan nasora sudah. Amin. Tabegema ende pujian sian seksi lansia.
Tabegema tikting de huriata. Horas madhita sasude. Tabigema tikting namasa dohot nang si pamasaon di huriata di bagasan samingguon, Minggu 27 Februari 2025. Goar ni minggu ta saderion ima minggu seksagesima. Topik par minggu ta ima mengasihi musuh, makaholongi musuh. Mangyut. Dana nasorang. Di hari Senin tanggal 10 Februari 2025 nunga di basa-basa hon tuhata sada dana boru tu keluarga Simon Gunawan Sinaga inatai Sela Alvernia boru Siahan maringanan di Jalan Siaga 5 Cempaka Baru Kemayoran Jakarta Pusat masuk Wik Jakarta Selatan 4 hifas do danahi songoni natorasna tuhatama nama masu-masu nasida ruas natabah Mamuka sadarion 23 Februari 2025 nunga gaber ruas ni huriata Ima Nabila Nauli Utami Namar Baju maringanan di Benda Timur Sia A Pamulang Permai 2 masuk Wik Jakarta Selatan 2 tatangnya koma nasida gaber ruas nama ngulu di tonga-tonga ni huriata Jala Moloro nasida di Parmingguan Manogoton asa jongjong manasida. Oke, melihat ya. Ruas napida. Sada mamuka di minggu sadarion nunga pida gabe ruas ni HKBP Kebayoran Lama Ima keluarga Natalia Minar Sari Dewi boru nainggolan doh dak danakna Gebi Berlian Agata boru Tambunan Sianwik Jakarta Selatan 4. 2. Monang Fernando MT Sinaga Doli-Doli Sianwik Jakarta Selatan Tolu Pida gabe ruas ni HKBP Jati Sampurna Bekasi. Tolu. Joyce Mesa Fadila Namar Baju Sianwik Jakarta Selatan Tolu pida gabe ruas ni HKBP Jati Sampurna Bekasi. Anggia manasida gabe ruas Namangulu di Huriana Tinopokna. Pendaftaran CD reguler. Ala menyesuaikan tu tahun ajaran sekolah pendaftaran pelajar CD Parguru Malua dibuka bulan Mei sahat tu bulan Juni 2025 mulai marsi ajar di bulan Juli 2025 ditiki mendaftar asa dibuat surat pengantar sian situa wikna fotokopi akte baptis dohot fotokopi kartu keluarga pameran buku di hari Minggu sadarion tanggal 23 Februari 2025 dung sidung Parmingguan Manogot di halaman Nigari Jata di Patupa BPK Gunung Mulia do pameran buku di ruas tanah berminat boy marotus tanah tersedia. Baptisan Kudus di hari Minggu 2 Maret 2025 di Parmingguan Manogot pukul 8.30 di Patupa Huriata do Padidion Nabadia Tuyana Kota. Konseling tunat oras ni nanaing manghiuton padidion ima hari Jumat 20 Februari 2025 di ruang Salomo mulai pukul 10 pitu WIB. Pertanggian Wik di Patupa Huriata do pertanggian Wik di bagasan mingguon. Wik Karetengsin Barat hari Jumat 20 Februari 2025 masuk pukul 10 sia WIB maringanan di ruang Salomo. Nama Jabui keluarga Situa Gorga Lumban Batu Boru Harahap dohot keluarga Situa Herman Lumban Batu Boru Sihite. Wik Karetengsin Barat di hari Jumat 28 Februari 2025 masuk pukul 10 sia WIB maringanan di ruang serbaguna lantai sada nama Jabui Sude Situa Wik Karetengsin Barat. Alani pinanggido matu sude ruas ni Huriana adong di wiki asaro mandohoti partangiyangani. Tikting akan kegiatan nasional di Huriata boima tajaha di lembar tikting nata tiok B jalan naung di bagian melalui WA group di wik na masing-masing. Ruas nama sahid
Ruas namar Said na dirawat di Jabu boi mata jaha di buku tikting na tatiop B. Said wata mana apa malumum akadongat ta namar Sahid. Penyumbang snack dan bunga altar ibadah minggu. Parlado doot sude ruas ni AKBP Sudirman Jakarta madok moliate tu keluarga situa si Marmata boru si Hotang wik kareteng sin barat siala nasida patupaun snack di minggu sadarion songon hamuliaton nasida di ulang tahun ke-75 amang situa kasih Marmata. Parlado dohot sude ruas di HKBP Sudirman Jakarta madok moliate tu keluarga situa Dr. Patar Hutagalung, Dr. N. Borusinaga, Wix Setiabudi, siala nasida patupaun bunga altar di Parminggon Sadarion, songon hamuliaton nasida di ulang tahun ke-50 Dr. Nunu P. Borusinaga. Saya tuhat tama mamasu-masu nasida. Aka tikting na sopola ni jahon na mardomu tu parhepengon boi mata jaha, sian buku tikting na adong di hitabe. Songonima tikting na masa di huriata di bagasan mingguon. Mauliate Horas. Sosialisasi sian panitia pareheon lansia dohot mana Burboni 2025. Pinasaat ma partikian. Shalom. Horas sumadihita salfukna amang inang opung doli opung boro lo sudia nakon nami na posebulong. Nah parsangapi inang pendeta Nurista Simanjuntak. Nah parsangapi hami sude hamo amang inang parhalado ni huriata. Nah parsangapit sude hamo nalia nadi gerejaon dohot nadi jabu. Perjolo madok moliate do hita tutuhata ala asi dohot holong ni rohana nama ngiri-ngiri kita sahat tutikion di bagasan hasehaton pertodion dohot pardagingon. Buhita rapak mengikuti ibadah dohot memuji Tuhata. Amanginang opung doli opung boru dohot sudi hamu yanakon nami. Nah jong audison nyonya si Marmata boru si Hotang mewakili panitia seksi parheheon dohot mana Burboni. Amang songona ngadong di warta gereja bahwa kita seksi lansia alai dan holan seksi lansia sude lansia na adong di huriata HKBP Sudirman akan melakukan atau merayakan parheheon nihita lansia iman dan patupa di tanggal sia hari Minggu depan di bulan Tolo 2025. Parheheon lansia bertujuan asa hehe hita saluhuna. Dang holan na jongjong namar kursi na kini ngadai nangamangda. Alai sudi mahita na adong di huriat tahun. Tidak melihat umur apakah udah pakai tongkat, apakah sudah kurang mendengar, alai namar goar lansia marlasni roha hita dan hola di tanggal sia alai untuk seterusnya bahwa setiap hari Selasa ipatu pahuriata do PA manapata nakon hatani di bata khusus lansia dilayani akapaditata. Persekutuan dengan Tuhan setiap hari Selasa dan persekutuan sesama lansia sangat indah. Jadi Tuhamu akan poso, akan ginami, akayana koknami, jujui hamu. Tolong dimotivasi aka amang inang
Nah dijabu opung boru opung doli supaya ikut serta pada parhiheon dan juga setiap hari Selasa di persekutuan lansia. Karena persekutuan ini membawa suatu sukacita bagi lansia. Unang jomaroro pahopuda mulai hari Selasa dah, khusus untuk hari Selasa saja dalam seminggu. Mulai madi hamo paditanami amang doh inang paditanami songoni majelis nama ngeliat tiki perjolo tuh kami seksi lansia mengadakan atau merayakan parheheon di Huriaton. Suatu sukacita bagi kami. Sekaligus diberikan kepercayaan untuk kami yaitu untuk menabur boni. Tema untuk parheheon kita untuk tahun 2025 dipilih untuk berbuah, dipilih untuk berbuah. Dipilih untuk berbuah bukan berarti kita yang memilih, tetapi Tuhan yang memilih kita untuk berbuah. Mari kita camkan inang amang lansia. Subtema usia tidak membatasi kita untuk berbuah dengan menabur benih yang baik demi generasi yang berkesinambungan. Makanya kita dipilih lansia untuk sekaligus selain parheheon tetapi juga untuk melakukan menabur boni. Kalau tentang menabur boni mungkin akan aposo dan apalah dia tusi molo dihitaan nina jalahu jaha pisongoni sebelum menyampaikan atau sebelum menabur benih maka semua benih akan dibawa ke gereja lalu didoakan. Lalu setelah itu baru pergi ke sawah atau ke ladang untuk menaburkan. Dan itu berproses untuk berbuah dan menanti berbuah. Apakah di Jakarta, di kota besar ini kita akan membawa seperti itu? Sebagai simbol untuk nanti tanggal 9 kita akan melakukan hal yang sama. Tetapi sesungguhnya itu hanya simbol. Kita juga harus sama-sama berdoa. Menabur benih, benih kebaikan. Kebaikan di semua pekerjaan kita. Apakah kita sebagai seorang pengusaha, seorang pegawai, seorang apa aja lah seorang guru, itu semua kita doakan supaya kita berbuah. Amang inang opung doli opung boru nahu haholongi. Sebelum kita melakukan parheheo dohot menabur boni, tak awali do di tanggal 4 ima sada seminar. Seminar tusude lansia dohot ruasna asing. Untuk semua kita, bukan hanya untuk lansia, tetapi sebenarnya terutama ini untuk generasi yang lebih muda dari lansia. Karena apa? Ini materinya sangat baik, sangat bagus dan dibutuhkan, bukan bagus saja tetapi dibutuhkan. Seminar itu dilakukan hari Selasa tanggal 4 pukul 12.10 sampai 14.30, tetapi diawali ibadah jam 10.30. Kita ibadah dulu baru kemudian seminar. Nah, kalau kita lihat temanya yang begitu indah. Komunikasi lintas generasi opung, anak, mantu, dan cucu. Berbicara komunikasi antara opung, parumain, hela, boru, anak, pahopo tidak mudah sebenarnya. Tetapi dengan seminar ini akan kita dibekali. Moldo mengaju nama tua dah, ateh ya yang generasi yang lebih muda dari kami. Tidak mudah berkomunikasi dengan yang tua. Yang tua ceritanya itu hari ini, besok itu juga, minggu depan itu juga membosankan. Tetapi bagaimana berkomunikasi yang baik
antara yang muda dengan yang tua. Kami yang tua juga tidak mudah berkomunikasi dengan yang muda. Saya tusi hami behata munai, holan HP munai di tiup pamu. Jadi kami memang agak sulit. Tetapi dengan tema ini, apalagi dengan sandwich generation, ini lebih dalam lagi. Sandwich generation ini adalah bagaikan lapisan-lapisan, ya. Itu lebih penting bagi anak-anak kami semua. Bertanggung jawab kepada orang tua, tanggung jawab kepada keluarganya sendiri. Oleh karena yang dibawakan oleh narasumbernya Inang Nyonya Profesor Dr. Frida Mangunsong Borusiahaan MED Psikolog. Sudah banyak yang kenal Inang ini, ya, sangat mumpuni untuk materi ini. Oleh karena itu Amang Inang hamuakanau poso bu anak-anak kami, datanglah kita bersama-sama pada tanggal 4 Maret 2025. Tolong didaftarkan melalui seksinya boleh, langsung ke kami atau ke sekretariat boleh, supaya kami bisa mempersiapkan kursi yang lebih banyak. Amang Inang dan kaula muda, kami harapkan bisa lebih banyak atau memberikan waktu untuk mengikuti seminar ini. Demikian penjelasan kami yang singkat, dan tentunya minggu depan masih bersambung. Saya akan akhiri dengan upasa unang talus yang naposo ini maksud tu sanggar maapori tu lubang masa tua sinur map napinahan gabe mana niula alamana burboniatong habang maabaroba songgop tu hausi torop debata dona mertua luhut mahita di parorot mauliate. Tapi gema ende pujian sian kor katoria yudutima kor ina hosana.
Marede mahita sian buku ede nomor 826 Huhut papungu pelean sada A dot sada B.
Amin debatana sumurung sian saluhut na roha. Imana mga ramote ate-ate do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhut na kamanginang. Sahat mabarita nauli nagabe ojahan ni partondiota. Lau mandalani minggu na embaru na naing si basa-basahon ni debata duhita. Imahujahami ma hata ni debata. Sian Matius bindu 5. Mamuka maisian ayat 70 walu 140 walu. Matius bindu 5 ayat 70 walu 140 walu hujahamadihita tapayutiutma didok songonon. Dibeke hamudo hata namandok mata do abul ni mata ipon do abul ni ipon. Alayau mandok tuhamu unang alohamu na jahat. Molo adong nama mastap hurum siamun mi tarehon ma nang hurummu si hambirang. Molo adong nanaing mambahen sindir tuho laho membuat ulosmu ate nama dohot baju. Molo adong manang ise na mangogoi ho mandongani ibana sa apal oloy ma ibana 2. Lehon mamangido tuho lehon na mangido tuho unang tundali nanaing marsali tuho. Dibege hamudo hata na mandok holong maroham didongami hosom ma ia dimusum. Alayau do mandok tuhamu holong marohamu dimusumuna. Tangyakon hamu maaka napa buru-buru hamu. Asa tunggabe anak ni amamuna na dibanuagat gijangi hamu. Adi pabicar do matani arina tu aka parroha na jahat nang tuna bonar. Di parodo udan tu parroha na tigor nang tuna geduk. Ay moloholong rohamu na holan di aka na makaholongi hamu. Nah, gari aka si jalobeo da songonido dibahen. Dia do hasurungan muna molo dengan hatamuna holan tu aka dongam muna. Gari aka si pelebegu da songonido dibahen. Ipe ikosundenggan do rohamuna songon amamuna di banua gicang. Nasundenggan rohai. Ido ianggo sahatna. Hurian itu hata namar pungu di bagasan manogoton. Turpukon nungatung masay jot-jot tabege. Alay nang pesongoni. Tung masay maol do taulahon di parangoluat ta si ganupari. Tikos do yamanginang? Tikos. Dakuboto adong siyak tonga-tongata. Boy mangulahon natajahanakin sempurna. Adong? Pargabus do yate. Alay yakin doaw. Alay gok do rohadiri do pehita idong bahen dang bohita mangulahon. Ala gok rohadiri do pehita umbahen dang bohita mangulahon. Keegoisan hosom te alate sian ima na manggohi rohata. Idong bahen masay mahol taulahon. Idong bahen berjuang dohita lau patupahoni di bagasan ngoluta. Jala jojodo di bagasan ngulut tahun tadoko pandoa songonon. Ketika engkau baik kepadaku, aku lebih baik. Ketika engkau jahat kepadaku, aku lebih jahat. Ido namasa. Ido na jojot taulahon di bagasan ngulut. Kon olodo. Karena ini adalah perintah. Ini adalah perintah Tuhan Yesus kepada kita. Ditantang dohita sebagai anak-anak Tuhan. Kita ditawa dengan firman Tuhan. Unang besong na di bagasan rohat tao na salelengon na tawahin. Holong mangalap holong. Molo tasuan kacang-kacang do na tubu. Molo tasuan kacang dang mungkin ro atajau. Iboto hita do atajau kan? Dang mungkin nih. Karena itu apa yang kita tabur itu yang kita tuai. Itulah tabur tuai. Itulah yang kita sering kita lakukan di tengah-tengah dunia ini. Tetapi lebih dari situ idong bahen ditantang debata hita.
Ditantang debata hita marhite turpukon. Jala ido nakin na dipaingot tu hita. Asa makaholongi musuh. Alay taida ma di bagasan nguluta. Sigano pari. Unang majo makaholongi musuh. Mengasihi diri sendiri saja pun sulit. Ido ka namang inang. Jangankan mengasihi orang lain. Mengasihi musuh. Makaholongi diri pemaol. Idong banjot-jot mate-mate mengalang. Nung nga diponis dokter, jangan makan ini nang karena darah tinggimu begini tinggi, manang asam uratmu dohot gula darah. Alayah mana jojot, toy mate-mate mengalang. Itulah buktinya bahwa kita tidak mengasihi diri kita. Dang taholongi diri tak. Bagaimana mungkin kita mau mengasihi orang lain? Jala apalagi makaholongi keluarga. Makaholongi mudarta sendiri, anak kota. Manang makaholong ya mata, jangankan na mata, makaholong inatai pera. Unga holongan rohata mamereng inatani jolmas yan, inatata. Kubukti na da amang inangda alamasa maupamana jo Google Map na tekan. Di dokon Google Map kiri nina, HP tu kanan do kan. HP salah mak, Roma inamatay, ngasala, apalagi jalan tol kan. Ima. Tapi ketika istri orang mengatakan itu, pasti kita diam. Kita tidak mau marah. Dan mungkin kita muruki natani halakan. Boasa dan tamuruki. Boasa dan dos tabain inatatai dohot inatani halak. Molo inatani halak so ima burjuna hita. Alay molo tu inatata tasonggaki. Kan itu? Itu. Jadi manakin makaholongi diri tapi maol hita. Bagaimana makaholongi musuh? Jaladong dosada inang amang ilustrasi songonon. Managdak ku boto hiyay bagi hamuyon alay kondohonok ko majo ilustrasi songonon. Di sada keluarga tongon adong persoalan di amata dot inata. Adong so namar soal amata inata. Adong amang inang alay molo adong bertobatlah. Kan ido bertobatlah. Jadi adong masa ada keluarga tongon persoalan amatai inatai masa kecil do nian sepele do alai gabe mangararati do perbadaani gabe mambain lasa perbadaan nasida nadua hinorhon ni perbadaan nasida naduai dang marsipak kulingan amatai dot inatai modo pegabe pisah inatai di kamar amatai di ruang televisi. Si patara mangan si saya jojo doha nasida biasana ramangan do nasida marsi panganon alai gabe sonari dangbe marsi buat si panganon nabe nasida. Gabe muba ma si patalap lau do nasida manang tu dia pe alai sonari dangbe. Di suatu saat neng lau ma amatai karejo tu luar kota. Jan nei bana ma molo watto ano ikon jam 5 borhat amat tahun. Alay ala harga diri dangolo makatay to inatay. Jadi narohani bana bagaimana supaya tidak terlambat harus berangkat jam 5 nina. Marpikir ma amatay macarana. Dingoti bana perbadaani. Romay bana ne bana ma iboti bana ma satu kertas. Isurati bana matong. Inang marsugot au neng lau tu luar kota dungo yau jam 5 dah nebana. Ala di boto ibana do inat tahun di sidungo mitor lau do tu dapur. Jadi iba ini bana ma karot ma tutu ma atong dungo ma inat tahun. Dungo mitor lau ma ibana tu dapur laho makobasi nasa narikot tu keluarga. Di jahay bana may beringi bana may si karotasi di jahay bana ma na dokon ya matai. Inang dungo yau jam 5. Roma amat inataya tong harga diri tong. Kan itu harga diri. Au ma lau perjolo makatay ho. Jangan nebana. Dangaw luaw nebana kan. Roma inatong muse boti bana makarotas. Di surat matong muse. Amang nung nga jam 5. Dungo ho. Iba ini bana ma di samping ni podoman ni amatay. Kan itu isongan. HP memang tutudo amang inang. Dungo do matai alay nunga japitu. Ala kebiasaannya matai dungo japitu. Jadi ujungna terlambat matutu. Dang lau bekarejo. Ala nungat bat. Anggo hata nakin jam 5 do alay ala terlambat. Begitulah yang terjadi
jika pembalasan menjadi prioritas utama kita, maka tidak ada damai sejahtera. Karena pembalasan akibat dari sakit hati, kita perlu menghindari dendam. Adong dolapatan na dendam tidak ada. Rugi. HP amat tai sumber dana kan. Alay kok kehilangan pekerjaan. Ala harga diri nakin. Membalas. Kita lebih jauh dalam dosa ketika ada dendam. Dibalas dendam dengan berdendam, apa yang terjadi? Rugi. Sama sarupa hita, molo balas na jahat aloni na jahat, mabedatta. Dong kan malah lebih jahat kita. Karena kita membalaskan yang jahat dengan yang jahat. Molo dihasogohon homuse berarti lebih jahat kita dari orang yang makasogoh kita. Jadi tidak ada bedanya. Jala ido molo adong dendam, hilang akal sehat kita. Menghentikan akal sehat kita kalau ada dendam. Jadi molo tasipan dendam berarti mago akal sehat. Dan boy membedakan mana yang baik, mana yang benar. Jala molo ditegor jol mabehita, nadinggando tegorani, alay mitor ritingo mitor naik madara tinggi, naik madara sahatu ubun-ubun. Jala ala ditegor hita, cepat mahita mencurigai. Jadi alani ido akamang inang marhite turpukon ditantang dohita supaya kita jangan dendam. Memang maul doi maul. Inilah tantangan kepada orang Kristen. Inilah tantangan kepada anak-anak Allah. Molo sarupa doa doho portibion. Apa bedanya kita dengan anak-anak Tuhan? Hurian itu hatta. Ido di patorang Yesus don tu namasaon tu tungatongan ni halak Yahudi di hatiai imataringo tu pamaloson atau lex talionis, yaitu praktek pengajaran keadilan dalam Israel kuno dengan tujuan dan dasar perbuatan jahat harus mendapat hukuman yang setimpal di saat itu. Jala alam ido namasa Roma suara ni debata, mahata ni debata. Karena Yesus melihat ini yang terjadi di sini. Asa unang masaon dohot anak ni debata berarti di patorang ibana ma. Di lehon ibana ma aturan-aturan nanaing si ulahonota di bagasan ngoluta. Asa andul ita dohot portibion, supaya kita beda dengan orang-orang di sekitar kita, maka dia berikan inilah pangajarion ni Yesus do namasa di hatiai dang be najahat aloni najat be alay nadenggan do bahen balos ni akan nadenggan. Alay molo najahat do diulahon membaloson akan hajahatoni berarti rapar jahat do guarna dang adong hatan diota. Tidak ada bedanya. Tidak ada kita bedanya dengan dunia ini. Walaupun kita ditempatkan di dunia ini, kita harus beda. Kita harus tampil beda, tetapi bukan membeda-bedakan. Jojo sotung do salah pemahama kita alana kana posoon sipata salah penafsiran. Didokon molo na ihut naing ihut tonom muau tinggal ho maama mudot inam ninay tinggal ho nibana dak kolong rohana. Itu jala jojo do muse ekor-ekor nai tabuat kan ikon holongan do roham tudongan musaha porsyon nina Roma ka tetangga kan sebelah dihaholong ibana ma nasa sahuria do tibana. Itu salah penafsiran. Alani itu nakin da unang salah penafsiran kita di hata ni debata di paingot ibana molo do kon ibana tampil beda asa tampil beda au teheni na ibana Roma ibana dibuat ibana ma cat na violet dicap mau bukna tutuma tuhu tampil beda may bana. Halak makalomohon birong do obukna alay anggo bana na violet ma. Beda may bana. Bukan itu yang diinginkan oleh Tuhan. Bukan itu yang diinginkan oleh firman Tuhan. Beda hita idokoni bana na parjolo unang mambaloson najat aloni najat alay ulahom manadenggan. Ayat 30 siya. Boydo hita amanginang pasti harus bisa. Napadua honi dokoni bana gabe para si roha bermurah hati ikon parholong roha dohita alay unang atong holak kata
Ido na kinedokoniban ayat 40. Napatuluhon asa mangaleho pangurupion tunasida na mangulahon hajahatoni. Ope maoldoi. Jangankan dia melakukan kejahatan kepada kita, membantu iban ape maol dohita. Sedangkan nau pe ngamaol be mangan ni nahita kan, lamang rupi iban ama ni nahita. Jala ido na idokon di ayat 41 142, kita harus memberi tumpangan, membantu berdiakonia, tanda hurian atikos molo mardalan diakoni. Kita merasakan apa yang dirasakan oleh orang lain, itulah tanda gereja natikos. Ido naikon nanaing ulahonot tadi bagasan ngulutaon. Jalan apa upaton idokon ibana asa toktong manangyakon akan namang ulahon hajahaton. Koma, saya kecelakaan ini nahita do. Itu terjadi, itu yang terjadi dalam kehidupan kita dan tatanyakon. Jojo dohita mendokon songoni di bagasan ngoluta. Asa manguhumi dohita. Toy matong molo marsahit masada hala katong kan. Musutta muse nahita mate matongi na riahay songonon libay nito aw say hatok mamate. Jojo do masay dihita. Tetapi firman Tuhan itu mengajarkan kepada kita supaya kita mendoakan. Adong doison namar musuh, tabereng maju kiri kanan. Adong amanginang, molo tung adong bertobatlah. Mubama, kanidong mubama. Alana dahatani debata. Hatani debata apa ngotok kita asa supaya firman yang kita dengar ditiki di begeho hatani debata ni nakan jangan keraskan hatimu karena firman Tuhan itulah yang bisa mengubah pikiran kita, hati kita, hidup kita. Alai molodos dope tabege sonari marsugot tabeke doima son namar dos dan adong lapatan ni. Ketika kita mendengarkan firman Tuhan harus tatopuk andorata. Marsala doau tu si ano. Alay Tuhan dang bodo pe au makatay do tibana boha macarakku. Alawingo do pe acin ni ate-ate kon rohakon. Saya tersinggung karenanya. Bagaimana supaya saya dapat berbicara dengan dia. Pangido magogo amanginang. Ketika kita meminta kekuatan dari roh Tuhan, maka Tuhan akan memampukan kita mendoakan dia. Mendoakan musuh kita. Alanakin dokon perintah doon. Jala perintah ni Tuhan Yesus doon. Asa tapatuduhon ni bagasan nguluta. Adong do nang mambayanon adong. Taingo do Stefanus. Dia dilempari karena berita Injil. Tetapi dia tidak melawan. Bahkan di dokonibana do molotajaha di Kisah Para Rasul 7 ayat 60. Didok, Tuhan janganlah tanggungkan dosa ini kepada mereka. Manusia do Stefanus manusia. Tetapi dia mampu melakukan itu. Sampai dilempari do ibana karena berita Injil. Tetapi dia tidak membalas. Malah dia berdoa. Di dokon ibana, Tuhan janganlah tanggungkan dosa ini kepada mereka. Kita juga harus seperti itu amanginang. Kita harus seperti itu supaya kita mendoakan orang-orang yang memusuhi kita. Orang-orang yang mencelakakan kita. Membuat hati kita terluka. Karena apa? Ketika kita rasakan sakit hati yang terluka, maka jangan lakukan itu kepada orang lain. Molo dirasa kita dona acit. Molo dirasa kita dona acit hati yang terluka, maka jangan lakukan supaya orang jangan terluka. Idom bahen molo tarasahon do acit na nahona pongkol tanganon unang tabahen. Songon itu dongan. Tetapi ketika kita sudah mati rasa, ala yakin dodang dope mati rasa hita kan. Tetapi ketika kita mati rasa, maka biasa-biasa saja tauton ni nahita kan. Yakin doa udang dope mati rasa hita. Kita masih, suara Tuhan masih ada di dalam diri kita. Roh Tuhan masih ada di dalam diri kita. Ketika roh Tuhan masih ada di dalam diri kita, maka hidupkan itu. Jangan matikan kata hatimu. Unang umbalga mostop ni ate-ate, unang umbalga emosi, sian suara ni tondi. Idong bahin endeta oparas 24. Suara ni tondi ni tuhatai jot-jot di laosi ditulak hoi. Alanya lebih besar
lebih besar darah tinggi, lebih besar emosi daripada suara Tuhan. Kita matikan suara Tuhan. Alani marhite turupukon di dokon ibana do ditantang do hita. Supaya kita menjadi anak-anak Tuhan molotajahan nakin di ayat 45 manang di dokon ibana di ayat 45 asa tung gabe anak niya mamuna na di banua gicangihamu adi pabicar do mata niari tu akaparroha na jahat nang tuna bonar di parodo udan tu parroha na tigor nang tuna geduk asa tunggabe anak ni debatahita kita harus memperlihatkan firman Tuhan di tengah-tengah kehidupan kita. Jangan kita melakukan pembalasan. Napaduahon cara ini di siatur pukon paling gampang untuk mengasihi musuh adalah bukankah kita sulit ketika ada orang jahat di sekeliling kita? Maka doakan orang-orang yang melakukan kejahatan. Asa nang hita pedame hita di sekeliling ta. Molo tatangnya kondo luat tahun. Molo tatangnya kondo di dia hita tinggal. Ibana pemuba hita petenang. Alai molo dang tatangnya ko siulah jahatoni hita pegelisa do di jabuta alania Romano panjahati dilempari majabukon gawahana mau mate na mau so dia ma guga ma pikirata. Tetapi ketika kita berdoa untuk orang-orang yang jahat, maka Tuhan akan menjamah hatinya, maka dia akan berubah. Kita juga tenang tinggal di mana kita berada. Imanakin napatuluhon, mari mulai pola hidup kita seperti kehidupan orang-orang surgawi. Walaupun kita di dunia ini, tetapi kita ada misi. Adong do tujuan tadi di bahan debata di tengah-tengah di Portibion. Mambuan harajau di debata tu Portibion. Kita menjadi alat Tuhan di dunia ini untuk membawa kerajaan Tuhan, memberikan damai sejahtera, salom di tengah-tengah di Portibion. Imanakin di ayat 46. Di mana kita hanya mengasihi orang yang mengasihi kita, alai didokonakin ikontak holong idoibana nang pesogorohana tuhita. Maol pei ala ima ikon ulahonot tama. Asa tabuan harajaon di debata tu tonga-tonga di Portibion ido tugasta. Dung tardidi hita di bagasan goar di debata ama anak doton di Porbadia. Kita diberikan mandat, diberikan tugas tanggung jawab supaya kita membawa damai sejahtera di mana kita berada. Ketika damai sejahtera itu ada, maka kita juga tenang, hidup tenang di tonga-tonga ni ngoluta. Hurian itu hata. Napa upat tomuse di dokter tersirat menekankan Yesus agar kita tidak serupa dengan kejahatan dunia ini. Di mana-mana kita lihat ketika kita buka medsos kita atau Facebook, kita melihat kejahatan luar biasa. Mabiar tahu tak kita songon dia do. Tidak segan-segan lagi ayah merusak moralnya anak-anaknya. Taidama, bohanama. Karena itulah kita lihat sebagai anak-anak Tuhan, kitalah harus memberantas kejahatan itu. Kita harus memberantas kejahatan itu, kita harus bawa berita Injil itu di tengah-tengah dunia ini. Ala ido di igel debatasiak kita. Jala taingot ma Yesus sendiri dia mendoakan orang-orang yang meludahi dia. Menyalibkan dia. Jala ditanya konibana do. Bapa ampunilah mereka. Kita diajarkan untuk membuktikan bahwa kita sudah mengenal kebenaran. Maka lakukanlah itu. Kesempurnaan yang dimaksud maka ketika kita mencapai hal itu. Maka genaplah nas ini yang mengatakan ayat 48. Sempurna kita. Karena Bapa kita juga adalah sempurna. Nagabe suku-sukun amanginang. Apakah benar membalaskan dendam obat dari luka hati karena kejahatan orang lain? Idora suku-sukun. Apakah benar membalaskan dendam obat dari luka hati karena kejahatan orang lain? Nunga puas so amanginang molo dibalo soko najat aloni najat. Olo dora puas ninahitakan. Tetapi itu sudah bertentangan dengan firman Tuhan. Dangi dalam solusi. Alai jong-jong mahita dihorong na berbeda.
Ketika dunia ini mengatakan kejahatan balas kejahatan, manang najolo andorang sokaristen, andorang sohakaristenan, didokon ibana do molodang au molodang sada lawan sada, didokon hona mate au mangulu dang songoni. Dang didokon be mardomu di tano narara dang be. Alai molo tinggal hita di Samarinda memang tutudo ko mardomu do di tano narara. Ala peguburan ni tanona narara do. Alai songon hala Kriste kita dang boy be mardomu di tano narara. Tetapi kita berdomu di holong ni roha do. Ikom merdame do hita. Jalani alani hidup, kita jangan hidup di horong yang salah. Tetapi kita harus hidup di dalam horong yang benar. Kita harus menunjukkan jati diri kita, kualitas kita, identitas kita sebagai anak-anak Tuhan. Anak ni debata, jala huboto do denggando. Huboto do denggando mangulaw na denggan. Alay unang pamate, roham. Taboto do na mangulahon na denggan, tetapi jangan matikan itu di dalam hati kita. Jangan lebih besar sakit hati daripada suara Tuhan. Ido nanang dohonona. Jala hata ni debata di tangyang tapi di dokondo. Sesama dosa nami, songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa Tuhami. Na parjolo sa halin na taida si berarti kita harus mengampuni dulu. Apa yang harus kita lakukan? Ahananaing bahenon nidongan tuho bae main ninakin. Tetapi kita harus terlebih dahulu mengampuni kesalahan orang. Supaya Allah juga mengasihi kita. Unang atong tadokon di sesa debata dosa. Tetapi kita tidak mau mengampuni dosa orang lain. Itu tidak benar. Tetapi kita terlebih dahulu mengampuni orang dulu. Baru Tuhan juga akan mengampuni kita. Idong bahen na didokon di ayat molota jaha di Matius 6 ayat 14-15 didok ibana songonon. Ai ise di sesa, ai iya di sesa hamu salah ni halak na dopak hamu. Sesahon ni amamuna na di banua gicangido dohot dosamuna. Alai anggo so di sesa hamu salah ni halak na dopak hamu. Dang tagamon sesahon ni amamuna nang dosamuna. Karena itu ketika kita mengatakan Tuhan ampuni dosa saya, terlebih dahulu ampuni dosa saudaramu. Sesama dosa ni dongamu, asa debata apa manesa dosam. Itulah tantangan terbesar di dalam kehidupan kita. Bukti homai saling mengampuni sebagai bukti bahwa kita pun layak menerima pengampunan Tuhan. Ketika kita sudah mengampuni saudara-saudara kita, Tuhan juga akan mengampuni kita. Unang pangido di sesa debata dosam, hapeho pedangolo manesa dosa ni dongammo. Tidak mungkin itu terjadi. Hurian itu hata, alani tapatudu homma. Tapatudu homma jati ni dirita. Tapatudu homma hadiriota, songon anak ni debata hita. Ketika kita mau sempurna, maka kita juga harus melakukan apa yang diinginkan oleh Tuhan dalam kehidupan kita. Asa terjadi bergumullah kita dalam kehidupan. Patutoru madirim tutoru ni silang ni debata. Ketika kita meminta kuasa dari Tuhan, maka Tuhan akan mampukan kita melakukan itu di tengah-tengah kehidupan kita. Amin martanya kita. Pinuji magoarmu ale Tuhan Jehovah Tuhan nami. Napaingotok kami muse marhite hatam nabadiay di bagasan manogoton. Asa anggiat hatami matutu, nagabe sulu nami di pardalanan ni golong nami. Di tonga-tonga ni portibion do hami, godang do akka haramunon, godang do akka persoalan. Alai hadir hami di tonga-tonga ni portibion untuk mendatangkan kerajaan sorga dimanapun kami berada. Tuhan urupi hami marhite ton di porbadia, asa mampu hami mangulahon perintah mon di bagasan ngulu nami. Maol si tutudoi Tuhan ala droha diri. Alai dangadong na maol di hadapanmu. Ketika kami mau belajar kepada Kristus, kami pasti dimampukan. Karena Bapa kami adalah sempurna, kami juga akan sempurna. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, urupi mahami, jalapar gogoi mahami. Sude ruas ni huriam, natongon di bagasan hagalion di pamatang. Topot manasida marhite, huaso ni ton di porbadia.
Asamolo di bagasan hagalion ni pamatang ala ni parsahito ni penasida, alay margogo manasida, ala di pargogo iho, urupi mana aka na mangurupi nasida, asa toktong marhite holong mi, di patuduhon nasidai di bagasan na mangurupi aka holongan ni roha nasida na tongon di bagasan parsahiton. Namarlas ni roha ala ni partamba ni umur pe pasu-pasu manasida saluhutna. Umuri di hatindakon nasida denggan ni basam dot holong ni roham. Adong do tugas nanaing lehonomu di bagasan nasida. Molo ditambah ho umur. Asa gabe sibuan dame, sibuan las ni roha nasida. Di dia pe nasida maringanan. Tuhan diberekodo terus di bagasan ate-ate nami. Molo tungadong pe pergumulan nami. Ho mamangurupi hami, lahu mencari solusi di sude aka pergumulani. Asa boy hami Tuhan. Marolo-polop marlas ni roha di bagasan ngulu nami. Mulak mahami Tuhan sian tonga ni bagas gerejaon. Di bagasan las ni roha. Alanung ngataruli hami di hatam. Nagabe jaminan di bagasan ngulu nami. Pos doroha nami Tuhan. Di sesaho dosa nami. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami martangyak kami. Amin. Taparade maendeta, marende mahita, huhut mahita papungu pelean. Siguro dormir
Matangi akon mapeliat taon tu ado pani debata martangi yang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang, hodo haroroani saluhut sileoleho na denggando nasa ulibasa na mauliutus. Upasat hami masia na nilomi tu hami pelian nami tuho. Sa jalomai gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhas yang hami pelianon. Patimbulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tondim. Asalam hutanda hami godang ni sileolomi tu hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Gitjang sa pinorbadi ang magawarmo, sa romahara jaunmu, sa saat malomo ni roham di banotongon songon na di banua gitjang. Lau matuhami sa daron hangoluan siapari, sa sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togiho tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Jalohamu mapasu-pasu sia tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sondakon Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuho. Jala di pasorhon madamena tuton dim.